Мы тхыдэр къыщӏедзэ ди Тхьэ лъагэм емыдэӏуа Адамрэ Хьэуарэ щыпсэуа зэманым. Ахэр Тхьэшхуэм зэремыдэӏуам къыхэкӏыу яку дэлъа зэхущытыкӏэр зэпычащ. Ахэращ япэ дыдэу зыхэзыщӏар гуэныхьри, лӏэныгъэр, хабзэм къемызэгъ ӏуэхугъуэхэр къызэралэжьамкӏэ. Ахэр хэтащ я укӏытапэр жыг тхьэмпэкӏэ ягъэпщкӏуну, щӏахъумэну, ауэ апхуэдэ щӏэхъумэкӏэкӏэ арэзытэкъым Тхьэшхуэр. Абы и пӏэкӏэ Тхьэшхуэм къыхуигупсысащ щыгъын, псэущхьэм я фэм къыхэщӏыкӏауэ. Тхьэшхуэм езым япэу къурмэн яхуищӏащ псэущхьэ иукӏар. Абы и фэмкӏэ ягъэпщкӏуну, щӏахъумэну я укӏытапэр. Адамрэ Хьэуарэ къуитӏ яӏащ, Каинрэ Авелрэ. Каин Тхьэ лъагэм къурмэн хуищӏащ езым къигъэкӏа пхъэщхьэмышххэр. Авель къурмэн хуищӏащ псэущхэр, абы я лъыр. Авель Тхьэшхуэм къурмэн хуищӏамкӏэ арэзыт, ауэ Каин къурмэн хуищӏамкӏэ арэзытэкъым ар. Каин къэгубжьащ. Тхьэм абы къыжриӏащ сыту къыщӏэгубжьар. Уэ гъащӏэм къемызэгъ къэблэжьамэ, гуэныхь къемызэгъыр уи бжэм къуэуващ, уи ӏэпкълъэпкъым хыхьэнущ, уиубыдынущ. И къуэшым ефыгъуэжри Каин Авель иукӏащ икӏи цӏыхубэр гъуэгу пхэнжым, гъуэгу кӏыфӏым хишащ. Илъэсищэ дэкӏа нэужь, псэуакӏуэр зэхэзэрыхьащ. Тхьэшхуэм хуэмыхьыж хъуащ икӏи жиӏащ Нухьрэ абы и унагъуэмрэ фӏэкӏа гъащӏэ зиӏэу зыхуэфащэ щӏыльэм темыту. Уэ пщӏэн хуейр мыращ, къыжриӏащ Тхьэм Нухь. Пхъэм къыхэщӏыкӏ кхъухь. Мис а кхъухьым уисмэ, дунейм къыщезгъэуэн псыдзэм укъелынущ. Тхьэм емыдэӏуа цӏыху псори кхъухь щӏыбым къэнащ. Ахэр Нухь щыдыхьэшхащ. Ар зэрызэфӏэкӏыу Тхьэм уэлэбанэшхуэ кърищӏыкӏащ дунейм. Хуэм-хуэмурэ уэлэбанэр борэнышхуэм хуэкӏуэжри псыдзэр къеуащ. Псыдзэм зэтриукӏащ цӏыхури псэущхьэри, лей зезыхьа гуэныхь зыщӏа дэтхэнэри. Нухьрэ и унагъуэмрэ абы къыздэщта псэущхьэмрэ Тхьэшхуэм и фӏыгъэкӏэ къэнащ. Абы иужькӏэ къэкӏуащ Ибрэхьим, ди фӏэщхъуныгъэм и адэшхуэр. Тхьэм абы мыпхуэдэу къыжриӏащ, Апхуэдизу фӏыуэ плъагъу уи къуэр къащти, къурмэныпхъэ схуэщӏ. Ибрэхьим и жагъуэ хъуащ, ауэ Тхьэм жиӏам едэӏуащ. Ар Тхьэм хуэпэжти, Исаак къыздищтэри бгым дэкӏуеящ. Сэр къищтэу Исаак зыщыхуригъэзыхам ирихьэлӏэу Тхьэм и макъ къэӏуащ, Увыӏэ, Ибрэхьим, и гугъу умыщӏ уи къуэм. Модэ мо чэщӏым хэна мэл къэхьи уи къуэм и пӏэкӏэ мис ар къурмэн къысхуэщӏ. А псэущхьэм къригъэлащ Ибрэхьим и къуэр ажалым. Лъым лъы кърокӏуэ, гъащӏэм гъащӏэ. Илъэс щыплӏ дэкӏащ, Тхьэм Муса унафэ къыхуищӏащ израил цӏыхум Мысырым къришыжыну. Мысырым я пащтыхьыр Тхьэм абыкӏэ пэувт, абы щхьэкӏэ Тхьэшхуэм абы и тезырыр Мысырым трилъхьащ. Икӏэм деж Тхьэм и мелыӏычыр къигъэкӏуа мысыр унагъуэм сабий нэхъыжьу ису хъуар а жэщым иукӏыну. Муса израил цӏыхум яжриӏащ щынэм къыщӏэжа лъыр я бжэблыпкъым щахуэну. Тхьэм и тезыр зытелъым я сабийр къелынут. Журту щытми, Мысырым щыщу щытми, пщылӏми, щхьэхуитми, Тхьэм едэӏуам я сабийр къелынут. Ауэ емыдэӏуам, а жэщ дыдэм Муса жиӏар зымыгъэзэщӏам я унагъуэм хьэдагъэ макъ къыщиӏукӏащ Тхьэм къурмэн хуэзмыщӏахэм. Иужькӏэ Муса цӏыхухэм яритащ Торэт. Абы итт цӏыху гуэныхь зыщӏам, ӏуэхум къемызэгъ къалэжьам я гуэныхьыр япшыныжын щхьэкӏэ ящӏэн хуейр. Щыуагъэ къэзылэжьам диным и лэжьакӏуэм къурмэн щӏын хуей псэущхьэр къыхуишэрт. Абы илъкӏэ гуэныхьыр япшыныжырт. Пащтыхь Даутымрэ бегъымбархэмрэ Муса и Торэтым тетт, ауэ ягъэщӏагъуэт, псэущхьэм и лъым цӏыхум я гуэныхьыр трихыжу пӏэрэ, хьэмэрэ къэхъуным и нэщэнэу ара? Даут жиӏащ дунейм къытехьэныр езым иужькӏэ пащтыхьыгъуэ зыубыдынур Мессиеу зэрыщытынур. Ар къыщӏэкӏынущ цӏыху гущабэу, ӏэдэбу, гущӏэгъу зыхэлъу. Мессие, гуэныхь зытемылъ, сыт лъэныкъуэкӏэ нэгъэсауэ, щыуагъэ лъэпкъ зыбгъэдэмылъщ. Ар гугъу ехьынущ икӏи и псэр зыхуэфащэм къурмэн хуищӏынущ. Ар къурмэн нэгъэса хъунущ. Иса бом къыщалъхуащ нэгъуэщӏыпӏэ зэрамыгъуэтам къыхэкӏыу. Ар къэзылъхуар хъыджэбзщ, къабзэщ. Пащтыхь Даутым иужь пащтыхьыгъуэ зыӏэрыхьэну зыхуэфащэр тхьэмыщкӏэм къыхэкӏами. Къуажэдэс ӏэхъуэхэри дыгъэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къикӏа щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ къулейхэри къэкӏуащ сабий дунейм къытехьэныр тхылъ лъапӏэм зэритымкӏэ. Тхьэшхуэм и лӏыкӏуэу зэрыщытам и щыхэту Мессиеу зыфӏащагъацӏэр арауэ. Иса зи гугъу ищӏар цӏыхум хэлъын хуей хьэл-щэнрат, лъагъуныгъэр, пэжыгъэр, мамырыгъэр, зыгурыӏуэныгъэр. Ар пхъащӏэ ӏэдэбт, ауэ фӏы дыдэу диным хищӏыкӏт. Абы илъагъурт икӏи къыщӏигъэщырт дин къэзгъэсэбэп цӏыху пцӏыупсхэр, я щхьэ фӏэкӏа Тхьэшхуэр фӏыуэ зымылъагъухэр. Иса фӏыуэ ялъагъут тхьэмыщкӏэхэм, я щыуагъэр къызыгурыӏуэжхэм, гуэныхьыншэхэм. Абы игъэхъужыфырт дэгухэр, нэфхэр, ныкъуэдыкъуэхэр, шейтӏаным иӏыгъ цӏыхухэр. Абы нэмыщӏкӏэ лӏахэр къигъэтэджыжыфырт. Унэншэ, зекӏуэ егъэджакӏуэшхуэ. Тхьэ лъагэр фӏыуэ зылъагъухэр къыхуриджэрт я гъащӏэр щызу псэуну. Иса Тхьэшхуэр и адэу ибжырт, псори къыхуриджэт, иригъэлъагъут Тхьэ лъагэм адэм хуэдэу псори фӏыуэ зэрилъагъур. Тхьэ лъагэр хуейт псоми и бынхэм хуэдэу яхущытыну, ауэ абы зэран хуэхъу щыӏэщ. Абыхэм гуэныхь ятелът. Тхьэшхуэр сыт лъэныкъуэкӏи къабзэщ, гуэныхьыншэщ. Цӏыхум и гуэныхьым Адам деж къыщыщӏэдзауэ Алыхьым къыбгъэдигъэкӏуэтащ. Иса Мессихь ищӏэрт щӏэн хуейр цӏыху псоми къагъэзэжын щхьэкӏэ. Бегъымбар Яхья жиӏащ Иса щхьэкӏэ, Мис Тхьэшхуэм къурмэн хуэхъун щынэр, щӏылъэм гуэныхьу телъу зи пщэм дэзылъхьэжыныр. Иса щытащ Мессиеу, хэхауэ, хьэзыру къурмэн псоми яхуэхъуну. Гуэныхь зэи къилэжьакъым, лъапӏэт, къабзэт, гуапэт, нэгъэсат, хьэзырт сыт хуэдэ гуэныхьри ипшыныжыну. Къуаншагъэ зыбгъэдэмылъыр мыкъуаншэкӏэ хъуэжын. Гуэныхь зытелъыр щӏыхь зыпылъымкӏэ хъуэжын. А псори Иса щӏищӏар и адэращ. Цӏыхум ятелъ гуэныхьыр хуипшыныжыну, бэлыхь яшэчыным къригъэлыну, Адам фӏэкӏуэдар къаӏэрыхьэжын папщӏэ. Иса жорым телъу лӏащ и адэ Тхьэ лъагэм и унафэкӏэ. Тхьэшхуэм къигъэкӏуащ Иса бегъымбархэм ятхар игъэзэщӏэну, дуней псом цӏыху тетым я гуэныхьыр зэрипшыныныр. И псэр къурмэн зэрыхуищӏыныр, уэ уи гуэныхьри сысейри къызэрищтэжыныр. Абдежым ар къыщыувыӏакъым. Ещанэ махуэм Тхьэ лъагэм къигъэтэджыжа Иса Мессихь. Тхьэм и тхыдэм зэритым хуэдэу зи фӏэщ хъур мылӏэжын гъащӏэм къыщыпсэужыну. Абы иужькӏэ Иса и еджакӏуэхэр къигъэгугъащ аргуэру къигъэзэжыну, ауэ хеящӏэу, пащтыхьу. Мессиер ди Тхьэ лъагэм и тыгъэ нэхъ лъапӏэ дыдэщ цӏыхухэм щхьэкӏэ. Ахэр я гуэныхьыр ятелъу мылӏэжыну, Тхьэшхуэм пэжыжьэу щымытыну. Ауэ Иса и къурмэныр къащтэрэ Тхьэшхуэмрэ цӏыхухэмрэ я зэхущытыкӏэр зыпащӏэжыну. Ауэ дэтхэнэ тыгъэм хуэдэу ар ууей хъунукъым, уи гум, уи псэм зыхимыщӏэмэ, къимыщтэмэ.